Brada nanga sisa, wan switi nanga wan lespeki odi baka. Disi na nyunsu ini wi switi tongo, Sranan, fu tide fu de wroko, 16 fu na mun april. We, a de so, brada nanga sisa, un sabi alamala taki 25 mei de kon de, dan na verkiezing ini switi Sranan. Te nanga now, ala sani e waka na a fasi di fiti. So a ben de taki tide na ministeria fu Insei Afersi kisi den oproepingskarta. Bika un sabi taki den oproepingskarta na moro prenspari sani te wi e taki verkiezingstori. Bika nanga yu oproepingskarta, nanga yu ID-karta, Sranan sma kan go poti den sten tapu sortu politiki partij den sa wani. We, a ben de so taki den oproepingskarta disi ben druk na a drukkerij Multiforms na Johan Adolf Pengelstraat. We, baka dati ala den oproepingskarta disi ben mus go tide na a ministeria fu Insei Afersi èn na directoraat CBB, bika un sabi taki verkiezingstori na ala sani e feni presi na CBB. We, dati meki na komsarsi, na skowtu komsarsi, masra August van Gobbel, en ben teki prati fu tyari den oproepingskarta disi, want un sabi taki den oproepingskarta disi yu no kan teki den poti ini wagi, dan yu rei tyari den go na CBB kwetikweti. A mus de so taki skowtu mus hori ai tapu na pisi tori disi, meki na frantwortu ben de sosrefi nanga skowtu fu tyari den oproepingskarta disi na CBB. We, masra Menso, na lespeki brada disi, un sabi taki masra Menso en na direktoro fu CBB, en ben teki den oproepingskarta abra fu di a ben de fanowdu leki direktoro fu CBB. San o pasa now, masra Dennis Menso, en ben tyari kon na fesi taki now den oproepingskarta druk kaba, CBB abi wan tra wroko. Un sabi, un ben yere kaba taki ala den oproepingskarta abi wan tra kloru. Ala distrikti abi en eigi kloru. Now CBB o wroko na a pisi disi fu poti den kloru disi tapu den oproepingskarta èn luku fu druk ala tra sani san de fanowdu tapu den oproepingskarta disi. Èn ala den wroko disi o teki 2 wiki fu du. Baka dati dan den oproepingskarta de leki fa den mus de. So a wroko disi e go fu na ministeria fu Insei Afersi, te wi e taki verkiezing doro, èn den wroko na fesi mus du. Disi na wan fu den kriboi wroko san musu pasa. Esde, brada nanga sisa, dan wan spesrutu es'esi kon makandra ben feni presi fu ala den staatshoofden fu den difrenti CARICOM kondre. Bika den ben feni en fanowdu fu kon na makandra, ma fa mi e taki kon makandra, dati no wani taki dati den ben sidon na makandra, want un sabi taki sma no kan go moro na kondre, ma a ben de wan sortu videoconference den kari en, dati wani taki via computer fasi, wan scherm, den ben abi den taki makandra nanga densrefi, so na taki makandra disi ben feni presi. We, ala den staatshoofden, den president fu den kondre, nanga den vicepresidenti fu den kondre, ben de fu teki prati na a sortu fa wi e kari en wan spesrutu es'esi kon makandra. Èn den sortu spesrutu es'esi kon makandra a no fosi tron, disi na di fu neigi leisi pe na spesrutu es'esi kon makandra fu den edeman fu kondre, nanga den teki prati edeman ben de nanga makandra fu tyari difrenti taki kon na fesi, tori san e pasa ini na CARICOM. Wi vicepresidenti, masra Ashwin Adin, ben de ini nen fu wi presidenti, dus en ben sidon drape leki presidenti fu Sranan, want a ben de ini nen fu wi presidenti, a ben teki prati na a kon makandra disi, makandra nanga a ministri fu dorosei afersi, misi Hilders Polak-Biegel, nanga misi Danielle Veira fu na directoraat Nationale Veiligheid, bika a kon makandra disi den ben taki tori fu COVID-19, fa den CARICOM kondre disi, fa den wroko nanga na virus disi san e panya heri grontapu, sosrefi na den CARICOM kondre disi. We, ala den kondre disi ben tyari kon na fesi taki na pisi fu ekonomia, e dangra den kondre, want leki fa un sabi bedrijf e tapu, ala sortu presi e tapu, wenkri e tapu, den bedrijf e go na baka, den no man feni pikinso moni. We ala den tori disi den ben taki, meki den meki kontakti nanga na Caribbean Development Bank, dati na wan bangi ini fu CARICOM kondre pe pikin moni kan leni, nanga IMF, san kan langa wan anu gi den kondre disi san abi ekonomia, abi wan problema. Moro furu masra Adin, ini mofo fu wi presidenti ben tyari kon na fesi na a conference disi, na video conference disi, san te nanga now Sranan du na problema disi fu na COVID-19. A ben tyari kon na fesi taki a no Sranan wawan, ma ala den kondre disi, den sani san de fanowdu fu na gosontu fu libisma, a ben tyari kon na fesi san prenspari èn san Sranan e du fu na coronavirus disi no panya go moro fara. Na so a fanowdu ben de meki na spesrutu es'esi makandra disi ben feni presi esde. Na ministeria fu Skoro a Fesi, misi Lilian Ferrier leki ministri ben tyari kon na fesi kaba taki na afstandsonderwijs san bo feni presi gi den skoropikin. We a de so taki bigin fu tide den bigin nanga na afstandsonderwijs, na so den kari en ini wan moi wortu, dati wani taki den pikin no man go na skoro, ma den pikin kan de na oso, den go tapu computer, den go tapu internet, telefisi sosrefi e sori pikinso skoro tori, meki den pikin no kan tan na baka bika skoro tapu. We a de so taki na ministeria fu Skoro a Fesi e wroko tranga na a pisi tori disi. Den luku fu prati den pikin ini grupu, want un sabi taki a no ala pikin kan teki wan sortu srefi sabi nanga leri, den pikin prati ini den klas san de. Dati meki ministri sosrefi aksi den mma nanga ppa nanga sma san e kweki den pikin fu sosrefi makandra nanga den pikin te den de na oso, fu hori baka gi den pikin te den teki na leri nanga na sabi disi. Sosrefi ministri tyari kon na fesi taki den pikin san no man go tapu internet, den pikin san no abi telefisi, den pikin san no abi internet, a ministeria fu Skoro a Fesi o luku fa den mma nanga ppa kan teki den pakket na a ministeria fu tyari gi den pikin fu den kan teki den sabi disi. Sosrefi ete wan tron a website san de prenspari, den sma kan go tapu www.covid19.sr nanga education.gov.sr. A de fanowdu te un wani teki den sabi, mma nanga ppa nanga sma san e kweki den pikin san de na skoro ete. We taki fu COVID-19 coronavirus, we a ben de prenspari fu aksi fa fu a pisi fu dengue, want un sabi taki dengue ben de wan virus san ben de sosrefi ini Sranan, ma a no ben panya so leki fa a COVID e panya ensrefi na heri grontapu. Ma toku a ben de fanowdu fu aksi masra Rajesh Ori, en na a teki presi edeman fu na afdeling epidemiologie, wan moeilijk nen fu na fu BOG, dati na afdeling san e ondrosuku ala den sortu virus disi. Masra Ori ben tyari kon na fesi taki na dengue, we a no de dangra ini Sranan, ma toku den no e lasi ai tapu na pisi tori disi. Den abi na kontakti nanga ala den poli na kustvlakte, na buskondresei ini den distrikti. Den abi na kontakti ala wiki fu luku taki efu sma kon tapu den poli disi, efu sma kon na datra fu abi na san abi na kragi fu dengue. Èn te nanga now san den si, a no de so dangra, bika den si taki na 243 sma ini wan bun langa ten abi na kragi fu dengue. Èn dengue no e kon so na foto, moro furu na den fara presi pe bun furu, pe se de, pe watra de, want un sabi taki dengue na maskita tori wi e taki. Ma dati wani taki BOG e hori ai tapu na pisi tori disi. A no de so taki na bika na soso COVID tori wi e taki now ya so meki den lasi ai tapu na dengue. kwetikweti den hori ai tapu na pisi tori disi. Brada nanga sisa, nanga disi un doro na kaba fu nyunsu ini wi lespeki switi tongo Sranan. Mi howpu tak' a nyunsu kon bun na doro, un teki en tu. Mi breiti dati un ben wani poti yesi arki luku wi nyunsu ini wi lespeki tongo Sranan. Èn mi sa taki fu dineti wan switi odi. Èn tan hori yusrefi, luku yusrefi, tan na oso, dan yu luku den boskopu san wi e seni spesrutu gi unu. Un tan bun.